Шумбрачи, вечкевикс ялгат! Мон Ратникова Лилия, ветеце классонь тонавтниця. Мон тонавтнинь Серафима Марковна Люлякинань стихотворениянзо «Нузякс ава». Те сказительницанть произведениянзо монень вечкевить эсест чевтечисэст, эрямонь смустьсэ видечисэст. Марянь маштсь весе превензэ. Вай, зяро течи тевензэ! Пецька уштомс, кши панемс, лавкав салонь кис молемс, муськемс, шлямс, тувонть андомс, вазонть пирепес содомс. Зярдо куманзо вастызе, весе тевтнензэ стувтызе. Судерьгадомс лисьма лангсо, кулят кунсолось куманзо. Зярдо кудов сон пачкодсь, кавто кедтнесэ вачкодсь. Вай, авакай, мезе тесэ? Вазось пары кустембесэ. Му, чоп вачодан, сак малав, кечкеретян. Тувось совась кудозонзо, ды тосто а паньсак сонзэ. Тямкась кувси, хрянь-хрянь-хрянь, тантей чапаксось Марянь. Клукась вети ципаканзо, почаксы Марянь пандянзо. Кло-кло-кло, парсте кочкодо, ансяк наксодот кадодо. Атякш яки лато прява, моры, Маря, нузякс ава. Марянь коезэ истямо, пек а капши ломанть шнамо. Сонсь прок сезяка лоборды, кортнить эйсэнзэ, копорды. Улить истят ламо марят, эрьва косо эйстэст марят.